Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпех патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне аслисем ҫырчӗҫ. Паллах, хӑйсен ирӗкӗпе. Вырӑс чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеме Шупашкарти 48-мӗш шкула кашниех килме пултарчӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗсем тӗпренчӗкӗсем пекех пӑлханаҫҫӗ иккен, мӗншӗн тесен вӗсен те паспорт кӑтартса кӗсье телефонӗсене парса хӑварса металл шыракан хатӗр урлӑ тухса экзамена кӗмелле. Шпаргалкӑсемпе усӑ курма, ҫумра лараканран ҫырса илме юрамасть. Мӗн вӗренни ҫине ҫеҫ шанмалла. Ҫакна шкул пӗтерекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Аслисем вара ӑнланаҫҫӗ-ши? Акци тӗллевӗ – ача ашшӗ-амӑшне экзамен мӗнле ҫырмаллине кӑтартса парасси. Виҫӗ аудитори, 28 ҫын. Лару-тӑру чӑн-чӑн экзаменри пекех. Шкул чылай ҫул пӗтӗмӗшле патшалӑх экзамен ирттерес енӗпе ӗҫлет. Шкулта вӗрентекенсем пирӗн оператор пулса чылай чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ хам та ЕГЭ тытса курнӑ. Ман икӗ ача, ывӑлпа хӗр, ЕГЭ тытнӑ юлашки виҫ ҫул хушшинче. ЕГЭрен эп шутлап хӑрамалла мар. Лайӑх вӗреннӗ ача ЕГЭ питӗ лайӑх тытмалла. Акци йӗркелӳҫисем пуҫару кӑҫал шкул пӗтерекен ачасен ашшӗ-амӑшне ҫеҫ кӑсӑклӑ пулӗ тесе шутланӑ. Анчах та вырӑс чӗлхипе экзамен ҫырма общество ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем, журналистсем те килнӗ. Ну, что скажу? Ну, Питӗ хавхалануллӑ. Мӗн пӗлнине тӳрех аса илме май ҫук. Чылай шухӑшласа лармалла пулчӗ. Паллах, пӗлӳ шайӗ пысӑк пулмалла. Экзаменра хӑвна лӑплантарма пӗлмелле. Эпӗ шутлатӑп, ачасене экзаменсене ҫырма йывӑр. Ашшӗ-амӑшӗсене мӗн калас килет? Ачасене ҫак кун вӑрҫмалла мар, лӑплантарса килтен кӑларса ямалла. Ҫур сехетре пуҫтарӑннисен сакӑр упражнени ҫырса уҫӑмлатса памалла. Иртнӗ ҫул ҫак акцие 23 ҫын хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал кӑшт ытларах. Ҫакна пуҫтарӑннисем ӗҫ кунӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Канмалли кун пулнӑ пулсан тата та ытларах ҫын килнӗ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.